Қандай жастар? Байрамыңыздармен. Қандай жастар? Денсаулығыңыз жақсы ба? Манаке апа. Саламатсызбы? Мешапа қандай? Денсаулығыңыз жақсы ба? Жақсы. Отырасызбы? Дәмдісізбы? Жақсы. Мен сізді байрамыңызбен құттықтаймын. Ойланай, рахмат. Аман болыңыз, бар болыңыз. Көп жасаңыз, денсаулық қалаймын. Бар болыңыз, а? Мына бүгін атайын. 8 мартты ұтырлай сізде бам айтты, құттықтағылады, өкімет басшыбыз. Салам айтты, барды, құттықтау айтсат, апаларды құттықтағылады. Рахмат. Құттықтаймыз, а? Мына гүл сізге. Байрамыңыз міне, да? Мынаға, мына ақшалай, атай мерияны бюджеттен қарадық, мына ақша сізде. Көшеге шығып, қара осы шириндік алып жейсіз. Рахмат, тәрбиелеңіз. Шайым, сақалым, мұрбек шейін. Мына шириндіктер, а? Бала тақаң аман есен болсын, ұлыңның айын, қызыңның қызматтың үйдегі болсын. Еш жамандық көрді, талай балам, саға тоң рахмат ананай. Амин, амин, амин. Айтқаныңыз келсін. Қандай сіздер, денсаулығыңыз жақсы ба? Бұдайды болып, қырманға жеткізей, көтеріп, іштедім, әт шаянбай іштедім. 45-ші жылғы әрі талада әт үйбетін көріп өдік. Оқуды күзінде декабрдай келіп оқытылек. Аптан қиыншылықты көрген біз болам. Ошаны көріп өлесілер. Құлағыңа рұқса ұқсын, ел шарын жүзін көрбі өлі. Айығай қиын алдық, ошан деп Германияны жеңдік. Оша күндері үсті ескалы 75 жылы үстердағы бізді ұрматтап, сұйлап, келі құттықтау атқаныңар үшін сілерге мен марта рахмат. Келіңіз. Бар болыңыз, аман болыңыз. Жақсы. Мына бүгін майрамда алдын ала осы апаларды құттықтап келейін деп атайын келдік бұны. Сіздер әм соғыс малында да мына тылда тұрып, шу мемлекетіміздің түптөрісіне көп салым қосқансыздар. Ошол үчүн мына сіздерді қаралайын деп 9 мартта эме майда да Құда қаласа да майрамдайбыз. Келіңіз мына. Майрамыңыз мен дайыма шу өміріңіз гүлдөй болып жақсы жақсылап жүрсіз. Мына өзіңізге шириндікке, а, шарлық мерен атынан осы. Ана мына шириндіктерді осы неверелерменен отырып кешқұрын жейсіз. Заманларымыз тез болсын. Әммелерді тәрзаниләр сау бол, тәрзаниләр сау бол. Мені ең өп кеселер сілерді. Алла ең Әмі 9 майда да Құдай болса да майрамдайыз. Қандай сау? Жақсы, рахмат сізге. Шымшан, ой. Сол бұл апаларымызды әзірлеп алып тұр, соны көтеріп қойылды. Рахмат, рахмат. Апаларды бір шоғылтып, бір ресторанда шоу чай бергенше майрамдайын десек, әмі азық ішіне қысқартып отырамыз баяғы. Ой, тақса айт, менге берген нәрсе.
Bunu sizge demeye tavarik deyip uşak oturup. Olsun. Menden tavarik deyip. Olsun. Uşak oturup menden tavarik olsun şunası deyip. Tavarik deyip olsun deyip. Olsun. Ülkede daima tırçılık olsun. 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 İligarı olsun. Medi yoklat keseler. Allah'ın yoklat. Tanzaniler sağ olsun. Şeyler ilgili olsun. Hamisha tinch o'rnab bilishga nasib qilsin. Rahmat. Aramizmi? Gulik ishda o'tirasizmi? Desangiz yaxshimi? Qolmoqchi. Darvon otasizmi? Darvon otasizmi? Siz qara otasizmi? Алдыда 8 март аялдардын эл арасында майрам келтат. Бүгүн шаарда биринчи сиздерден баштадык. Сиздер менен ойшоогамын, тарбокарагамын. Ооба. Окуу айылы мектепке. Кудай өмүр берсин дагы. Чиракес жакшы кес. Канча небереңиз бар? Мен өзүм колхоз келем. Чебире эмелер. О 40 жетип бар. Эңиз барбы? Не кемчилдик бар? Жақсы қарап отырсыз докторлар? Қарап отырсыз. Қаз қозғалып тұр, ларсы. Данияға қаншасы бар? 180. Өзі қанша пасын? Азыр 350. Жорық метрден есептелді қалды да. Сізге майламдық білдесіне дайым жақсы болыңыз. Бірінші қызым ма келді. Ана өзім доктор. Ана ленчіне өзі. Қызысыз ба сіз? Жақсы. Мынау ішіне майламдық белек. Мунада кичине шириниктер бар. Ушу майрамдын алдында силерден бир тутап бар алып кетели деп. Силерден мына эми мындай болбосун, балдар көрүнбөсүн. Ошондой болот, ошончо куттуктап келгениңерге рахмат айтам. Айып кетиңиз, а? Балды жакшы алыңыз, а? Эми дагы жакшы карайт. Мал сагамын, атам мал бермеле, торбокор агамын. Анан кийин энем атам карап жаздырып ушу чыгып калган экен жүрөм ушуларды ойлоп. Энелерим эле жакшы карайт апа, апа дешип. Азыр жыр калсаман иштеме кааласа иштейт, кааласа иштебей үйүндө отурат. О малда нан жеген каякта загыра башка бөлүп, буудайды башка бөлүп ошентип берет эле айнанайы. Ону сеге эле көрбөгүлө. Эч ким менге ойнонайын. Рахмат ушунча келгениңерге. Саламатсызбы? Эмне кандайсыз? Отурасызбы? Келесизби? Майрамыңыз менен. Рахмат, рахмат. Ден соолук калабыз. Кандай эже? Кандайсызбы? Майрамыңыз менен келип жатканбыз. Келиңиз мына. Майрамыңыз менен бир туттап бир гүлдөр коюп сизге. Рахмат. Рахмат сизге. Мына биздин ошо мениясынын атынан бир жакшы көйнөк алып кийип коесуз, а? Рахмат. Биздин атыбыздан. Берем, подарим. Берем сизге. Майрамыңыз менен. Рахмат. Куттуктайбыз эне. Рахмат. Сиз мачан өтпөсүздөрбү? Мачан эле. Ар дайым жакшы күндөр болсун. Болушкан алтын биздин үчүн көрүп, максат тилегиңерге жеттиле. Ойлогон сатып. Оби, ноомун. Окелер, күчтөн чыгар болдар. Келин, эне. Сиз ким, кызы болосуз? Мен кызы болом, эки кишикей. Атым Асылбек. Өзөлтүп өтөт жарыкпайт. Кен болот. Бизге жен. Жен болот. Аректер. Кармак жүрө билет. Сөз чыда өзү. Ха? Сөйлөрдү жакшы уктар болсун. Эч качан тынч. Амин. Амин. Жакшы күндөрдө жолугайлы. Ошону бүтүрөт элек, бүтүрбөсөк арга жок эле. Шынтып иштегенбиз, кыйналып иштегенбиз балам таза. Бул малда айлык деген жок, башка деген жок. Ошо кеч күздө ошо иштеген эмгегиңе жараша доход берип коет эле. Ошол эле биздин темебиз, айлыгыбыз. Анан башка да ошо аталган машты көтөрүп барып эле иштеп, ушинтип чоңойгонбуз балам. Кыйынчылык күндөрдү көргөнбүз. Биз көргөндү силер көрбөгүлө. Мынан бияка жакшылык күндөр болсун, жакшы заман болсун, ынтымак болгула, биримдик болуп,
ынтымагда болсоңор баары жок бүтө берет балдарым. Мен Кудайым тынчылык, тынчашылык болсун, жакшылык күндөр болсун. Тилеген тилегиңерге, ойлогон максатыңарга жеткиле бар.